Si pusieron una pantalla en un Malibu 2014 como esta, Malibu 2014, y no tienen audio, el problema es que este carro viene amplificado con Pioneer. El problema de este carro es que no estás recibiendo sonido. Aquí encontramos una de las fallas, las cuales podría estar no funcionando. Y aquí es donde está el amplificador original. Está en la parte atrás del maletero, en la parte derecha. Y ahí donde está el problema. Mira, alguien como que le cortaron los cables o algún ratón se lo comió. Está muy extraño que le hayan cortado los cables. Vamos a reconectárselos, a soldarlos y a ver si se soluciona el problema, ¿verdad? Y bueno, Malibu 2014. Bueno amigos, y aquí encontramos el problema. Ya tratamos de empatar estos cables. Vamos a ponerle un poquito de tape para aislarlo un poco mejor. Y el problema es que habían cortado los cables o no sé, algún ratón se los comió. Pero amigos, ven aquí este cablecito que está aquí, este azul con línea blanca. Este es el que enciende el amplificador. Le vamos a dar corriente y ahí empezó a sonar. Entonces vamos a hacer ahora, que vamos a agarrar corriente, vamos a tirar un cable de aquí, de este cable azul con blanco. Vamos a tirar de este cable azul con blanco, vamos a tirar un cable hasta adelante a un accesorio para que cuando el radio prenda le mande señal al amplificador y de una vez se prenda pues el radio y obviamente se escuche la música. Así que amigos, aquí les dejo este video, espero que les sirva. Déjenme tu comentario si tienes alguna pregunta. Estamos hablando de un Chevrolet Malibu 2014 y esto pues pasa cuando le cambian el radio de factoría. A este carro le pusieron un radio en otro lugar, una pantalla de Android China, y no supieron cómo enviarle sonido. Aquí está, ¿ves? El radio Chevrolet Malibu 2014. Entonces vamos a poner este cable azul conectado a un accesorio para que cuando le dé vuelta al accesorio, la llave, lo que sea, o un accesorio del radio, mande señal al amplificador y de esa manera puedas tener sonido en lo que son tus bocinas. Recuerden amigos, este carro es un 2014 Chevrolet Malibu, bien amplificado con Pioneer. Y vamos ahora pues a armar todo esto, a conectarlo y ya pues finalmente el problema resuelto. Saludos desde la base de D12 Window Tinting en audio. Espero que les haya servido este video. Saludos y bendiciones amigos.